Ils sis da fenadur, sontga Angela Purschala. Sontga Angela ei naschida a Prag sco feglia dil retg dalla Boemia. Per mantener sias grazias e vertits eis ella entrada en ina claustra. Muort ses buns talents ha ella en cuort temps fatg grondius progress en las scienzias ch'ils pli studegiai umens mo sesmarvegliavan. Ina notg ch'ella urava avon il Sontgissim ei la regina dil tschiel comparida en cumpagnia da biars aunghels che cantavan Ave Regina caelorum, Ave Domina Angelorum. La fin dalla canzun ha igl aunghel detg: Angela, tiu bab ha gia ordinau da prender tei ord claustra per far sespusar. Fui schi spert sco pusseivel a Jerusalem en la claustra dallas Carmelitas. Cuort suenter ei igl emprem fegl dil retg dall'Ungaria vegnius a Prag per dumandar Angela per spusa. Angela che fuva sevestgida sco um, era la notg sbrigada ord claustra cun schar anavos ina brev. Ils cavaliers han saviu turnar a casa senza l'Angela. Il retg va ussa sez tier la claustra ed anfla leu en combra il scret e legia: Vus vegnis ad encurir mei, mo anfleis buc mei. Perquei lasch jeu saver che miu propiest ei da tener car miu Jesus, al qual jeu sun s'empermessa. Jeu roghel da buc sparter mei da miu spus celestial. Da quella brev ha il bab pigliau tema e vuliu saver dallas soras pertgei Angela hagi priu quella solaziun. Mo las muniessas savevan era mo ton sco il bab. Il bab tarmetta ses survients sin tuttas varts per encurir la princessa, mo tut adumbatten. La spusa da Cristus va sur cuolms e vals senza vegnir enconuschida. In di s'entaupa ella cun in schuldau che fuva medemamein sin via a Jerusalem. Ella semetta cun quel viers Tiarasontga senza vegnir enconuschida per femna. Arrivada el liug viseta Angel ils loghens sogns e va lu tier la baselgia da Nossadunna dil Carmel. Ina devoziusa dunna dalla quala ella haveva saviu svidar ora siu cor ha lu vestgiu la sontga honestiamein sco femna. Angela va l'auter di tier la sora priura, raquenta ad ella tut il schabegiau e roga lu da saver entrar en claustra. Cun legherment eis ella vegnida prida si e tut consolada mirava ella da viver bein la regla digl uorden. Suenter enzacons onns miera la sora priura. Las muniessas rogan il sogn patriarc Joannes da Jerusalem d'urbir ora da Diu ina buna successura. Egl emprem memento dalla sontga messa vesa el avon ella sis soras cun ina lampa ardenta enta maun. La pli davosa, che fova sora Angela, veva l'ampla che sclareva pli clar che las autras. Ord quella visiun ha il sogn patriarc enconuschiu la veglia da Diu. Suenter ditg sedustar ha ella sin camond dil patriarc acceptau la nominaziun e regiu la claustra duront 31 onns cun dobla premura. Ella fuva schi mudesta e devoziusa ch'ella semegliava in aunghel dil parvis. Sco buna mumma mirava ella per tut ils basegns dil convent, haveva quitau pils paupers e mussava gronda carezia per ils munglus. Meinsvart vegneva Angela visitada da siu aunghel pertgirader e visada da quei che hagi da daventar. Lu ha la regina dil tschiel avisau sia survienta ch'ella duessi seretrer da Jerusalem e turnar en sia patria per saver sepreparar leu tier la mort che seigi damaneivel. Muort ils grevs puccaus dils carstgauns vegli Diu surdar il marcau da Jerusalem als Saracens. Sontga Angela ha obediu, banduna la claustra e tuorna a Boemia. Perquei ch'ina heresia diabolica veva pigliau il surmaun a Prag, eis ella sefermada en ina pintga camona dado il marcau. Leu eis ella sepreparada per ina beada mort, ha retschiert ils sogns sacraments e finiu la veta terrestra entuorn igl onn 1190. Sur sia fossa ora ein biaras miraclas davantadas sco perdetga da sia fideivladad e sontgadad.